Horas, halo angka dongan satahi di dia pe maringanan. Sai anggiat ma mudah-mudahan sehat jala hipas-hipas hamu di dia pe maringanan. Oke. Hami Menyapa sadari on naeng adong do berita gembira, apala las sian ma roha nami paboaon on tu angka dongan sude, angka dongan-dongan satahi, sude naung mandukung hami, sude na mangsupport hami, mauliate godang. Iya, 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 iya. Jadi, on ma hadiahna, mungkin boi ma dohonon sebagai kado Natal di hami angka tim Dongan Satahi. Iya. On ma hadiahna. Tada! Oke, on ma imana dongan. On ma na nidokna Google AdSense. Alai, on dope awal sian pardalanan nami, tetap ma dukung hamuna, tetap support hamuna channel kami Satahi Official, sai anggiat ma boi tu joloan on lam bermanfaat, berguna, dan sangat menghibur sude angka dongan satahi. Oke. Ala nung ro do pin on, tasungkun ma satu persatu personil atau kru Satahi Official, songon dia do las ni rohana i dirasaon. Mulai ma, mulai sian Ari Tampubolon. Oke, mauliate, Amang. Oke. Ya, betul, toho do sadari on hami marlas ni roha, ala nunga tutu dapot hami penghargaan pertama. Nah, penghargaan pertama ima naung hujalo hami jala nunga sahat tu hami Google AdSense. Nah, artina nunga adong penghargaan tu hami, ndang sia-sia pekerjaan saleleng on. Sadari on, las di kesempatan on, ucapkon terima kasih banyak hami, tarlobi pertama-tama taucapkon tu Tuhan, syukur tu Tuhan, dilehon dope di hita kesempatan, jala dilehon kemampuan dan juga dilehon kesehatan. Kemudian, na paduahon, mauliate godang tu angka hamu amang inang, angka lae, angka ito, abang, kaka, nang sude ma i naung hurangkup hami ma i sebagai dongan satahi. Nah, jadi jala las ni roha nami on, naeng ma nian tong hita sama-sama merasahon. Kemudian, ucap terima kasih muse tu dongan, na tape hami tong, alai tong do dohonon nami ucapan terima kasih tu hami sendiri sebagai tim Satahi. Ya. Sian sude ma jajaran Satahi, na ambil alih di Satahi Official. Mungkin pada kesempatan on, ndang boi hami sude, ndang boi ro sude, ala berhubung adong angka kesibukan na karejo atau kesibukan na asing atau mungkin halangan na denggan. Jadi, dison, ala tung toho do las ni roha nami. Jadi, nunga tarida hasil ni angka dukungan ni angka dongan. Ya. Nunga tarida hasil kerja keras nami. Nah, jadi tetap do mangido pangurupion hami sian dongan satahi marhite sian komen, like, jala di-share. Nah, jala dison do nian sebagai motivasi di na ro Google AdSense on, motivasi ma on di hami untuk lebih tertantang lagi na laho mambaen tontonan-tontonan menarik dan juga bermanfaat jala ndang sia-sia, songon hata ni angka dongan, ndang kaleng-kaleng inna. Iya, betul. I do. Jadi, tarlumobi nian mungkin tu angka hami pe asal lebih kompak, lebih satu tujuan, lebih saroha, artina satahi. Iya. Iya. Nah, satahi di na laho mambaen karya-karya na boi na naeng sipertontononta tu umum, tu publik, secara khusus film Batak. Nah, mungkin tarsongon i ma molo sian au, sahali nai hudokkon mauliate ma, mauliate tutu ma. Oke, angka dongan, nga tabege rasa kegembiraan dohot hata sian saudaranta Adi Tampubolon. Sonari tabege ma muse hata sian Abang Dodi Simbolon. Horas dongan satahi, salam sehat di dia pe maringanan. Sadari on memang benar, las situtu do roha nami. Sude do hami marlas ni roha, mungkin tolu halak pe hami dison na mewakili hami sian dongan satahi. Naung sude ma hami dison na mangkatahon, na pasahathon las ni rohanami, ke mungkin na karejo, adong kesibukan na lain, ndang boi hami rap hundul dison berengonmu, mungkin angka dongan-dongan, i dia do deba nai halak on, mungkin songon i pemikiranta, na karejo do angka dongan, amang, inang, abang, ito, sude rap do hami torus. Na lagi karejo do mungkin, lagi kesibukan, jadi hami ma pasahathon las ni rohanami on. Ya. Kesepakatannami bersama do on, amang. Jadi songon au sandiri, i do nangkin ate, tujuan on ate. Harapan. Harapan. Jadi harapanku di siala nung ro Google AdSense on, songon au sandiri, jadi tamba semangat do tu diringku. Tamba semangat, tamba hutingkathon ma annon, mungkin selama on ibereng hamu au holan na dua kata do dohot, ba, mungkin mudah-mudahan sian dukungan ni angka dongan-dongan satahi, boi ma annon tamba manang na tolu kata opat kata nai. Ya. Alana hami buta do. Ndang adong hami na jago marekting, marfilm, ndang adong sama sekali, nol. Mulai sian nol do hami, ndang diboto hami dia-dia. Ibaratna molo marende pe hami, fals do. Ndang adong, mangkatai pe falset. Tarona ma marekting. Ya. Mabiar do hami sude. Jadi mungkin ala nung ro on tamba motivasi, benar do be ate. Siala muse angka dukungan ni angka dongan, tamba ma annon angka semangat di hami, tamba ma annon motivasi, jala muse boi hami pataridahon angka bohinami annon tu seluruh angka halak Batak khususna di dia pe maringanan. Jala on ma hami personil ni Satahi Official, mewakili Satahi Official. Tetap dukung hami, molo adong angka mungkin, angka film, angka mungkin ide-ide, boi do langsung ditelepon, tertera do di, i dia do le, tertera. Deskripsi. Deskripsi, nomor HP, boi langsung kontak person. Betul. Mungkin adong angka cerita na naeng lehonon ni angka amang, inang, adik, lae, sude ma hamu na pandukkon i, tetap hami menerima annon. Jala ingkon do terimaonnami i. Ya. Jala hami ingkon mangido situtu, ingkon na sipotomu do hami. Unang annon nung ro Google nami on gabe moru semangatmu, tetap dukung, tarlumobi angka keluargaku, i dia pe maringanan, tetap like, comment, share hamu hami, dan jangan lupa subscribe, asa lam tamba annon. On awal dope di haroro nami on. Masih ganjang nai annon sidalanon nami, angka tahap-tahapan sian Google AdSense on. Mauliate. Oke, angka dongan, jala sian au pribadi, mauliate godang ma tu sude angka dongan satahi, ianggap hami ma on kado Natal sian hamuna sude angka dongan-dongan. Semakin tu joloan on, semoga ma lam semangat hamu mendukung hami, lam semangat hamu mensupport hami. Sai anggiat ma Tuhan na mambalas kado Natalmuna on tu hami, balashon ma setimpalna tu hamu. Lehon hamu ma ipas-ipason ate angka dongan. Hasehaton. Hasehaton. Jadi rejeki. Rejeki, sude ma ate angka dongan. Jadi di akhir kata didok hami ma salam hami sian mewakili Satahi Official mengucapkan selamat menyambut hari Natal, Iya. Selamat menyambut tahun baru. Tu angka na dongan na mulak, hati-hati di perjalanan, selamat sampai tujuan. Tu angka na so boi mulak dope, semangat terus kawan. Tetap berjuang di dia pe hamu mangaranto, tetap unang patah semangat ate dongan. Ganjang dope ari na boi hita mulak tu hutanta be. Oke, di akhir kata kami dari Satahi Official. Horas, horas, horas.